Dhat nen roko ko nika ge ninkar ko jomor jomor ini. Ate nen, japit tabo tani nen merom ko. Kona ko seno ninkare. Ema ko japit tabo kata do inte ko seno ente. Ronga merom ko ahi ge torong ko japit takara to buri te ko buri te. Akhir merom na tere. Merom ko kon pa ko seno te no nipar te ge ju na nipar te ge torong ko sina kano. Ronga merom ko. Juken japirian tiki soben ko nir chaba na, okon pa ko te ko nir na, na ko nam tiki na bayar na, ina okon pa ko hina na, sita ko mana, bile ko mana, ko ini ko goke ko de, muskil bar na, na, es ko bandar na, banda wa kariyo. Mama, kuiten ko kem jaga rakom tin na, banda na, min ma pro mobile ko saba ka na, to ina ko ko kaji na do. Kan ya ko bogi na mobile in takara. Merom ko kun pai nel ko, buru pe nel ko, gora pai nel ko, bare ke merom kinda mina kinna. Kun pa, kun buru pe ki nel ko na, ta no kanya nel na, ta ato pe ko hiju re, ko hiju re, ta bir pe bal ko man kore go, go, ta. Merom ko jumbe kore torong ko. Merom ko kon jumbe kore ko bola na ta thik bano are. Ni, ni onta, ni nam te, ni chui leke ni bu, ju bu leke merom, ni ta kore ke ni, wa ta kore ke honor bai, mande chatu ke nam bare merom. He, onta merom ni tam, tam, tam pucha ta jika nirna. Merom ko rupi tiga ni, merom hukum pa, merom kara are, ni nam te, merom. Merom ko hukum pa, Kona ko sera, empa, empa, namba ko, kono. Atar mo mintar mo ni, ni, ikan merom mo inna makai. Ni, kule likai. Ya, mai. Ya, minta ko merom. Inta merom ko man benelak ko. Ka, ngeni pa ko ko ju kene. Inta ko re ki ngarba to kene japi na, cha ere ba. Ko ju kene. Oho, chikana ko jitre. Side ke giya ringe ni, tago ma ko. Tago ma ko jitre? Iya. Oho. Acha, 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 acha. Endo. Nen uwa ko bang jang bana, one dar bute kore tara umbul mena, bani mena mente enta. Bani mena umbul mente enta rege ling dube jang. Aling aben nel kete nita ling nam kete ne. Nonta duk tiya ko kaben maling te nita ko ling dube keno banda. Acha mar nita kore ne gadu ko ling bil te. Aben lika na aling mise kede. Saben lika na ge? Iya. Ina mente kaben saben lika ge ben nelo tana saben. Iya. Jai rio nel kede ese lo boge lel bina ina mente. Imi sapa sapa ben nelo tana chiri. Imi sapa sapa nelo tana, aling hende ge ling nelo tana. Imin mani ben nelo na tana jai rio nel ke ben na eno ura ko de ti kui lika ti ke ben lika ben nelo tana. Iya tora. Iya, endo terang dia rasi ko do terang ben bye bye tana chi bana? Bye na, basin kaling bye bye tana. Ya, meram ko gupi gupi tero na basin der ka renge keling che ente na aling nam ko bidan kuli no ka bina. Iya, na basin kaling bye tana na aling bagiya kada. Oho. Abu atu ko do? Buru parom. Buru parom? Iya. Ine geto, ina ge saben ko tume buru parom ko men ke buru parom apon ko dese jenge jenge ko nelo ko mene jogo jogo runa ko nelo ko mene. Iya. Ene to ne na ona ling bita huju ken na ne na number ko na ben maling na ling jeka ling phone no bina do musing na. Aling do mobile ko kaling sab ba tana aling do. Mobile ko kaben sab ba tana? Kaling sab ba tana aling do. Oho, ene gitu. Mobile ge aling do kaling uta dana do. Oho. Mobile ko kaling uta dana ben mene anda nang mobile ko re ona mendol kaling kiring bina ona. Ya do kiring tuling be do endo. Iya, endo do chuli ko peta uro bacha. Ben kaji ling re do na en sip to na ling. Ne, gapa miyang ko bu peta. Gapa miyang ke to chuli che en chimite samay ko ben peta. Sukurber musing huju ben. Sukurber musing? Iya, en musing huju ben. Chimite samay ko ling huju e. Chimite samay ko ling huju e. 3 time meeting huju ben. 3 time meeting ko? Iya. Endo peta. Endo ling matu bina endo mobile ko. Ya, acha. Aben alutum do china mai? Ha? Aben alutum china? Acha, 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 acha. Iya, giyo, giyo do nama nama do kachi. Iya, nama nama do giyo, giyo. Iya. Aben do esu bani ben landar na tana do mara giyo ge ben landar na tana aling do esu apa sara giling edar na tana cha menti ya. Iya. Min bugi ben bair na tan do. Iya, toro bani geling la, aling do ka bani ling nelo tana aling men tana aling do. Esu bani ben nelo tan do men do ne kajil kal do mobile ko bana bana na tana. Min do terang kaling kiti di mente aja. Iya. Aben uti parkma ko terang ni iyo. Endo jeka photo kore ling utho ke bina. China chi jaman ko tono musing ko ling huju re do. Endo ring man bina ling chi okon pa ling lelal men bina. Ya. Photo ko ling utho ki nen mai dena.